Ног Бӕтӕхъо, Фарн, Зилгӕ ӕмӕ Ольгинскӕйы хъӕутӕм дон къуылымпытимӕ кӕй хӕццӕ кӕны, уый фӕдыл Рахизфарсы районы прокуратурӕ сарӕзта басгӕрст. Куыд рабӕрӕг кодта, афтӕмӕй районы нӕй цӕстдарӕн куыстуат. Закъонмӕ гӕсгӕ доны системӕйӕ цы куыстуӕттӕ пайда кӕнынц, уыдон дзуапдӕттӕг организациимӕ хъуамӕ бафыссой бадзырд, цӕмӕй фӕткмӕ гӕсгӕ ӕнӕкъуылымпытимӕ дон цӕрджыты хӕдзӕрттӕм кӕла. Уӕрӕсейы Федерацийы закъон куыд домы, афтӕ Ныртӕккӕ дон санитарон-эпидемиологон домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уый специалисттӕ не снысан кодтой. Уӕвгӕ уымӕн дзуапп чи радта, ахӕмтӕ нӕй. Уӕдӕ закъонмӕ гӕсгӕ бынӕттон администрацийы официалон сайты хъуамӕ афӕдз иу хатт равӕрой нуазӕн доны хӕрзхъӕддзинады тыххӕй информаци, фӕлӕ дзы ахӕм дӕр не ссардтой. Фарстайӕн дзуапп чи радта, ахӕмтӕ дӕр нӕй. Рахизфарсы прокуратурӕйы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй закъонхӕлдтытӕ иуварс кӕнынмӕ сын радтой рӕстӕг. Акт прокурорского реагирования. Бадзырдмӕ гӕсгӕ Рахизфарсы районы администраци мӕйы ӕмгъуыдмӕ хъуамӕ закъонхӕлдтытӕ аиуварс кӕной. Уый фӕдыл прокуратурӕмӕ ӕрбарвитой сӕрмагонд гӕххӕттытӕ.